Mae gennym ni nifer o eiriau sy'n cyfleu y year. Fel y year in Provence, yn Gymraeg byddwn ni'n dweud blwyddyn yn Provence. Iawn? Wedyn mae gennym ni air lluosog blynyddoedd. Iawn? Blynyddoedd yn ôl, neu ers blynyddoedd. Ers pryd? 7 mlynedd. 7 mlynedd. Ble rwyt ti'n byw? Dwi'n gweithio yn Bethesda. Yn Bethesda? Ie. Ac ers pryd? Ers 4 blynedd. Gyda rhif, da ni angen defnyddio blwydd neu blynedd. A na i ddangos i chi'r gwahaniaeth rhwng y ddau air yna wan. Gyda goed, blwydd ydy'r gair da ni'n mynd i ddefnyddio. Iawn? 2 flwydd ydy oed ym mhlentyn ni. 3 blwydd ydy oed yn mab i. Ond mae gennym ni air arall. Gyda rhif, a da ni eisiau dweud y year wedyn, y gair i ddefnyddio ydy blynedd. Blwyddyn, does na'm rhif yn aml iawn o flaen a year. Just blwyddyn, does na'm rhif. Does dim angen deud un hyd yn oed. Da ni'n deud y gair blwyddyn. Ond os da ni'n deud mae blwyddyn yn fenywaidd, felly os da ni'n deud 2 years, 2 flynedd, da ni'n dweud. 2 flynedd. Sylwch wedyn, 2 a 4, does na ddim treiglo'n digwydd na. 2 blynedd, 4 blynedd. Ond 5 mlynedd. Mae yna dreiglo wedi digwydd o fath arall. Yeah? Treiglad trwynol sydd yma, gyda rhif 5. A mae'r treiglad yma hefyd yn digwydd gyda rhif 7, 8, 9, 10, 20, 100. Iawn? Sylwch ar beth sydd rhwng 5 a 7. Mae yna 6 blynedd. Ond peidiwch â phoeni, oherwydd da ni'n clywed yn aml 6 mlynedd. Iawn? Ond y peth cywir i ddeud ydy 6 blynedd. Yn sgrifenedig mae o'n gywir sgwennu 6 blynedd.